Esboniad o Rheoliadau Asesiad Effaith Iechyd Llywodraeth Cymru. Nid gofal iechyd yn unig sy'n dylanwadu ar iechyd. Mae'n cael ei siapo gan y lleoedd rydym yn tyfu i fyny, y swyddi a wynawn, a'r cyfleoedd sydd gennym. Gelwir y rhain yn benderfynyddion ehangach iechyd. Ar y 6 o Ebrill 2027, bydd Rheoliadau Asesu Effaith ar Iechyd Cymru 2025 a gyflwynwyd gan Llywodraeth Cymru o dan Ddeddf Iechyd y Cyhoedd Cymru 2017 yn dod i rym. Mae hyn yn golygu pan fydd corff cyhoeddus sy'n dod o dan y rheoliadau yn cynnig gwneud penderfyniad o natur strategol ynghylch sut y mae ymarfer ei swyddogaethau, y bydd rhaid iddo gwblhau asesiad o'r effaith ar iechyd, neu HIA. Mae asesiad o'r effaith ar iechyd yn ffordd strwythuredig o asesu sut y gallai penderfyniad arfaethedig effeithio ar iechyd corfforol a meddyliol pobl yng Nghymru, nawr ac yn y dyfodol. O dan y rheoliadau, rhaid i gyrff cyhoeddus. 1. Nodi'r penderfyniad sy'n cael ei wneud. 2. Nodi grwpiau o'r boblogaeth y mae'r corff cyhoeddus yn rhesymol yn ystyried a gallai'r penderfyniad effeithio ar ei iechyd corfforol neu feddyliol. 3. Nodi ac asesu unrhyw effeithiau bwriadedig ac anfwriadol ar iechyd corfforol a meddyliol, unrhyw grwpiau o'r boblogaeth sy'n deillio o'r penderfyniad y mae'r corff cyhoeddus yn rhesymol yn ystyried ei bod yn debygol. Rhaid iddo hefyd ystyried penderfynyddion ehangach iechyd ac unrhyw ffactorau a allai arwain at anghydraddoldeb iechyd. 4. Nodi ac asesu unrhyw fesurau y mae'r corff cyhoeddus yn rhesymol yn ystyried a allai gynyddu unrhyw effeithiau cadarnhaol neu atal, lleihau neu liniaru unrhyw effeithiau negyddol. 5. Cyhoeddir canfyddiadau yn y fath fodd y mae'r corff cyhoeddus yn ei ystyried yn briodol. Mae'r broses o gynnal asesiad o'r effaith ar iechyd yn hyblyg ac yn gymesur. Bydd y rhan fwyaf o asesiadau o'r effaith ar iechyd yn gyflym ac wedi i'w cwblhau cyn pen ychydig ddyddiau neu wythnosau. Bydd rhai yn fwy cynhwysfawr a bydd penderfyniadau cymhleth yn gofyn am ragor o amser, ond dylai pob un fod yn gadarn, yn seiliedig ar dystiolaeth ac yn dryloyw. Mae Iechyd Cyhoeddus Cymru yma i helpu ac yn cynnig canllawiau a hyfforddiant i gefnogi cyrff cyhoeddus i gynnal asesiadau o'r effaith ar iechyd yn effeithiol. Drwy ymgorffori HIA wrth wneud penderfyniadau penodol. Mae Cymru ar flaen y gad. O ran creu cymunedau tecach ac iachach ar gyfer cenedlaethau i ddod. I ddysgu mwy neu i gael mynediad at offer a chanllawiau, cysylltwch ag Uned Gymorth Asesu Effaith Iechyd Cymru yn Iechyd Cyhoeddus Cymru.